Informiamo i signori passeggeri che stiamo per atterrare all'aeroporto di Londra. Vi raccomandiamo di non attraversare la foresta di notte. Il tempo è buono e vi auguriamo una piacevole permanenza. È grande sto aeroporto, oh! Ma che c'è a fare nostro? Oh, non ne vediamo, eh? No, Teniamo zitti! Ma quando vale ci abbiamo, cammino? A chi siamo a stazione Tutto cosa Carapepe? vedere, su di mattina, no, non per scudare niente. A un è sul travaglio, un è. Parliamo che chi su a essere uno dice carino, no, lo sai. A chi è uno che scimmia, ride sempre. carina, scimmia. Tagliate. Ma chi è scimmia Tutta non mi ranno, perché a caso tutto l'ogni. C'è tutto surrato, sogno. C'è uno che balla, dai. Io vado a chino, sarà che non cattello, che balla, ride, dai. Il tu solo ci manca. E arrivate c'è scritto dita spacca tutto, io mi ci chiso, sa. Ma come ci Ma non portavo? balla chino. Grandame Io non pagina. parlo tanto buono da faccia. Un cretino mi pare. Ciao, Ciao. Ciao cacca. come ti chiami? Sanguinello! Ah, tu sei il nipote. Siamo lì, tu sai, siamo già ti leggi da faccia. Che c'è durante. E allora possiamo macchinare? Sì! Uno sì, là la macchina, sì, fuori. Sì. Avanti, un in. Andiamo, forza, oh! Aiutami, con travaglio non aspetta! Che è una macchina nera? Che è una carrozza morta gli dà. Il bad mi tocca. Ah, è di macchina del caso. Bello Così, casturao. così, così, così. Ci manca dopo cavolo. Gli arriva sempre succede. Io guarda stamattina capite e mi stai caccando in cuore, bello. oh. Esatto, se ci va, che mi può dire che Che dico magari io. I soldi non interessano. eh. Ma quando Perché arriviamo? 250. Oh, basta. Quando arriviamo? Ma perché sono le bonus? Come? Cammiamo, tutto muto, tu sai, non vedo carino io. Che c'aveva due scaglioni chi Oh, porta la buona sta macchina. Che sei caputa questa. Ah, perché mi chiama sta a fare, va? Ai. Io stomaco che mi sogli, cioè. Oh, alleggio! Che mi questo stesso contrario, stavo. Perché tutto quanto togliere in cordo gli do. Tutto quanto ci cazzo. Ma dici che ora a marovare la bana chi te ne lassa? Come non lassa? Ma pure non ne lassa. A una macchina l'ognina, una macchina no. Giuro, una nelazza. Torna Però a sono caire. buttato, eh. E fatta aveva ragione. Non ci buttava Carlo Notte. Ma come sta a giungla qua? Minchia, peggio da cana che io, va. A me non si vede Mi in sono cosa. Ehi, Sanguinello, come ti chiami? Ma la macchina di qua, Sì! Oscuro. Sì! Questa è una foresta che è. Ma perché non la sa qua? Io camminiamo un giorno qua. Ma scusa, perché se non vuole dire? Tuo zio deve essere così. So zio, so zio. Ma. Dice, bate, che se sta lì, andiamo a spade, sta lì, pa. Ah, io mi scambio, sai perché? Buono, va, ho capito. E allora tu nella... Ma te che fai però? Non devi andare. Se no va. Aspettami. Tu travaglio, può essere che non è piccolo, tu travaglio. Devi ci chiami dalla macchina che non portiamo con noi altri Cristo. Chiarire andando io. Se li comuso lo sai. Qualche cosa che non faccia, ca. Sono le bonus. Ma. Davvero, va, va. Dice, bate, cammielo. Che è? Cammina no, forza, cammina mo scuro, porti le valigie. Ma non si vede niente qua. Che che sta chi è sto scruscio? Che non mi stai caccando in Cosa cuore. sentiste questo scruscio? Ma che te genere, di quale valigia è? Ma tu sapete chi è? Ah, come ti scanda, oh, ma perché ti scanda, ma cara mia? Ah, perché non c'è niente. Ah, io mi ne sai a materare. Ma chi sono questi scrusci? Che questa è una bandiera, mi pare. Cammina, ma legge a legge, stiamo uniti, bello, incucchiate. Oh, io mi stai Ma scandando. che siamo un dozzo qua? Dice, bate, cammina, sta avanti. Poco dello boccetto, ma come ci portavo cammina? Vieni, sarà qualche ghiatta, qualche ghiatta poi. In che auto caiata? Questa è una bandiera sarà. Minchia, per davvero, cane succono. Chi è sto? Va, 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 va. Mi scandate da ridere cose. Ma Ma quella niente fanno tatarita, questo. tatarita. I canusci t'ha io. Cammina, cammina, forza con questa Ma non è valigia. meglio che li torniamo, Tana ah? dello boccetto, perché non bisogna dopo lei? A me cacai ormai, che poi che mi cacai. Ah, volevo fare un do castello, non c'era Sì, arrivo un un do castello arrivo io. Non c'eravamo? Mancavi a campina arrivo io. Stiamo infettando una foresta. Minchia, ma chi è? Minchia, questo è un Doberman, mi pare. Ah, di chi sta mescando io? Oh, Magari io Salifano mescando. questi. Ah, oh, stiamo lì vicino, eh. Ah, non mi spostavo Stiamo da vicino. faccia. Ma non è meglio che torniamo, ah? Se ragazzi, ci si batte, camminiamo. Minchia, sembra Come non una cammina puzza più? che sta fettendo qua. E perché non cammina più? Ah, perché non voglio camminare. Vamo, ci sono belli soldi e non, non cammina. Minchia, per 850 mila stiamo venendo a morire qua. Non ci vuole venire, come non ci viene? Ah, non ci Niente, viene. State facendo un complotto qua. Tu, io Niente, ne ma- più 500. Stiamo arrivando ormai, sarà qualche 500 metri oggi. Io non mi senti. Io ne Non più cammino, Non camminate 500. più. eh. Ci aggiurai. Ah, dopo che riusci a cucciavacchio, per tutte pare. Per la muzza do mecanuzzo. Io non cammino Non manco. cammino più. Perché a me mi pare una truffa. Magari a me. Ah, io mi facevo la truffa. Sì, Mi sì. fa chiedere uno che mi faceva la truffa. Certo. Dopo che giravo 800 mila da lei. E che sono 800 E lire? l'altro su camele, l'altro 500 cammello. mila. E quando pigli E a me tu? che mi vuole stare niente. E quando pigli? Quando pigli? A me su, ma- su, su maestro con qualche milione, milione e mezzo. E dopo un milione e mezzo ne portavi nella giungla. A te conosci a dire. Magari io ti conosco, sai. Io me ne torno. Magari io sono batti. Allora non volete camminare più. No, no. Lo sapete che mi ricordo? Tanto volevi i soldi, canta la giungla. Magari io li voglio. Muote, muote, che stai sentendo una cosa. Ma Che è questo? Ma truzza! Ma tutto! Vangaglià! Che l'aria non da faccia! Finalmente vangaglià! Ma poi è Ma questo? cos'è? Bastardi! Ne conosci? Bastardi! Ma perché? Ora vi succo come dico io! Allora, vampiro per davvero, questi. State scappando? E come? Vacchiappo! Vacchiappo! Ora con lo boccetto scappando! Bello, tutto cosa, cuore! E io vengo rappreso! Rappreso! Ma che suga questo? Ma cos'è? Io sono un anno rozzarazio catigna! Che che giocava in gogna e si giocava su de ligna! Io ci spaccherei la digna! O primo mi su cattia! Che voleva 50 milioni di euro! A te scherzare? Ah, come tesoro, tesoro! Ho E capito! poi mi sono callato! A me mi so... A che mi so cara mia che sogno Sanguinello! Andiamo, sta chiamando, volevo! Sanguinello! Sanguinello! Signore Cristo che Dio divina vantaggiata! Siamo salvi! Ai, Cammello. Tu non mi immaginavo. Chi è, Uno Cammello? come te. Sì. Uno come me. Sì. Tutto noi un cucchiaio assieme. Siamo noi. Dopo che mi ha fatto mille avventure. E Pilo perdonami. con pilo, mano con mano. Perdonami, Per Cammello. 500 mila lire. Perdonami. Mi veniste. Ma da zitto.